O helo, croeso i'r rifin newydd o podlediad colli plot. Sut ydych chi Fernals? Ydych chi'n iawn? Da iawn. Iawn. Da ni'n iawn. Diolch. Lot di digwydd ers y podlediad diwetha. Llywodraeth newydd. Tafwyl di bod. Llyfr y flwyddyn di bod. O'n gethin di fynd. Unrhyw beth arall. Mae'n di bod yn... O, gath y boi neu sy'n. Sori, Sian? Gath y boi neu sy'n. O, do. Nath o. O, ia. O, ia. Ia. Ti'n credu yn y theori yma, Manon? Yndw. Wyt ti? Wel, dwi'n di sbio mewn iddo fel lot. O na, dwi'n licio conspiracy theory dda. A fi. Y ffefryn ar hyn o bryd ydy rai bobl ddim oedd yn sefyll dros reform ddim yn bodoli. Dwi di mynd lawr twll sgwarno ar hwnna dde. O, ma'n da. Dyma, hwnna'n ei dda. Ac os ga i ddeud, dim bod ni'n sôn am podlediad eraill, ond doedd podlediad Dicw a Fôn yn dda iawn adeg yr etholiad. Ydych chi wrando ar hwnnw? Na. Yes, ddim yn waith dysgu yna chi. Ond yn dda iawn, os ga i ddeud. Hwnnw oedd... Aled, nes di? Na. Na do. Na do, gret, oce. Dwi'n gwybod pam dwi'n trafferthu weithiau. Reit. So fe ydych chi wedi bod yn neud yn ystod y mis diwethaf ar i beidio gwrando ar unrhyw bodlediad arall. Be ydych chi wedi bod yn neud, boes? Gwanaf? Fi? Ie. Wel, dwi'n meddwl y dylai ti a fi deimlo'n smug iawn oherwydd llyfr y flwyddyn. Ti'n mynd cytuno, Dafydd? Wel, dwi yn meddwl bod o'n adeg da i ddweud llongyfarchiadau mawr i bob un ohonyn nhw, ond yn arbennig Mary George. Da? Do, nas da ni ddweud, do. Bethach chi ddeud, do. Wel, ti'n gwybod beth, Gwanas, dim yn aml dwi'n cytuno efo chdi, ond na'r i'r ddau ohonyn ni ddweud o'r cychwyn, do. Do. A ddar ni ddweud llyfr y flwyddyn? Do. Do. A ni'n... Oedd rhywun yn y seremoni? Hwna rhywun yn? Na. Be ydych chi wedi bod yn neud ta? Ydych chi'n gwybod beth etholiad i bod? Dwi'n sbio yn y ddiadur rwan, a dwi'n gwybod beth dwi wedi bod yn neud. Dwi di bod yn... Dwi'n cael dweud uffernol, wel dwi'n dweud o uffernol o brysur. Dwi newydd gwblhau wythnos o diwtora yn Nant Gwrtheyrn ar cwrs llyfrau. Ond yr un ola dwi'n neud, dwi wedi deithio chi am hyn o blaen, dwi'n gosod llyfr i'r dysgwyr arbennig o dda ma ddarllen cyn dod. A troma nes i ddewis stori sydyn un noson gan Llio Madws. Chiclet. Ond oedd y trafod yn ddifyr, de. Oedd y trafod yn ddifyr iawn. A wedyn dwi'n rhoi sylw i awdur gwahanol bob bore pnawn wedyn. Ti di bod yna do Manon, cos da ni di wneud ti gwbl o weithiau. Amser braf. Bendigedig. A un o'r awduron nes i ddewis troma oedd Irram Griffith. Chi'n cofio fo? O, ie. Ie, yndan. Mab y diweddar Selwyn Griffith. Ie. Archdderwydd. Cyn brifathro ysgol Rhywlas. Ia. Ie, ta. Oedd o'n brifathro na chdi? Oedd o just cyn i fi gyda. O, lle ddechmygu bod o'n brifathro, gret. Oedd o'n anwyl iawn. Oedd o'n dod yn ôl weithiau i ymweld â ni achos bod o'n awdur, llun. Ac oedd o'n ddyn caredig iawn yn cofio. Wel, o'n i'n nabod Irram, cos oedd o'n gweithio Radio Wales pan o'n i'n gweithio ar Radio Cymru. A mi sgwennodd o 2-4 nofel da. Dwi'n gofio man, wel, sbel yn ôl wan. Ac o'n i jyst yn meddwl, mae'n sgwennu Saesneg wan, mae gen i fel lyfr allan. My Life in 5 T-shirts. Ac oedd o'n neud sesiwn yn gwyl arall. Ac o'n i wedi meddwl, mynd i weld o'n gys i'n amser. Ond nes i fwynhau gyflwyno fo i'r dysgwyr yma, cos mae'n war wahanol i unrhyw beth arall. Dwi'n bos da chi'n cofio i lyfr efo, mae yna un enw 33, mae yna lwynog ar y clawr. Dwi'n cofio. Dwi'n argymell nhw gyd, ond 33 dwi'n ffefru ni. Quirky. Da iawn, ac oedd y... Tod y dysgwyr i gyd, maen nhw gyd efo chwaes mor wahanol. Oedd o'n ddiddorol, de. Ac o'n y drin yn nhw. Oedd nhw'n gwybod na cwrs llyfrau oedd o. Lle bore dy llun. Doedden nhw'n gwybod na... Be oedden nhw'n feddwl oedd o? Ie.
Wel, yn anffodus, oedd o wedi cael ei ddisgrifio fel cwrs uwch 2. A mae'n gwrs uwch 2, ond llyfrau da ni'n neud, nid gramadeg. Iechyd. A wedyn oedd gwyneba nhw, dy llun, llygu mawr, dwi'n meddwl, ond mi nath y trin yn nhw aros, a mwynhau de, mwynhau'n ofnadwy. A dwi'n teimlo'n cynnas i chi, ti'n mewn, efo'r ymateb. Ond dwi wedi dweud, dyna'r diwedd, felly mae croeso so rwy'n arall ffansi gwneud cwrs fel yna, gwrs ein. Mae waith caled, ond argol, mae'n ddiddorol, a mae'n werth i wneud. Cos ti jyst yn cyflwyno'r llyfrau gwahanol yma i set newydd o ddysgwyr sy'n gwario ffortiwn yn llun. Felly, ydyn nhw wedi darllen y llyfrau i gyd cyn dod ata chdi? Na, mond un. Diddorol. Mae yna ren wedi darllen rhai o'r llyfrau, ond dwi'n cyflwyno nhw i lyfrau dwi'n meddwl fydd yn newydd ydyn nhw. A maen nhw'n amrywio'n ofnadwy. O gennau, o'n i wedi dewis Mary George. O'n i wedi dewis Iwan Rhys. O gennau Sioned Erin, Irram Griffith, Aled Emyr, y nofel ffantasi newydd trigo. Po arall gennau da? O gennau lot o'r gwahanol. Ydyn dyna beth dwi wedi bod yn gwneud. A hefyd, neithiwr, a mae hyn yn ymwneud â colli'r plot. O'n i wedi cael e-bost yn gofyn, fyswn i'n holi Peredur Glyn yn lansad i nofel newydd Cysgod y Mabinogi. A gan bod fi wedi gwirioni gymaint efo'r un cyntaf, o'n i just, o man bach, fi yn holi Peredur Glyn. Fangirl, ia. A nes i ofyn fo ar y noson, o flaen y gynulleidfa, pam ti ofyn i fi? Am bod ti wedi ganmol o ar colli'r plot. Dyna chi. Neis da. So ti'n cael gwaith off y... Yndw. A da ni'n cael comisiwn? No. A da chi'n dweud bod chi ddim wedi cael gwaith oherwydd colli'r plot? O, bechod. Di colli gwaith sy'n ni, Fe ddaw eich cyfle, dwi'n siŵr. Ond rhaid mi ddweud, oedd o'n y brifysgol, a mae bobl yn dod o fewn efo'i gwyn neu champagne. A dwi rioed wedi sbio ar gynulleidfa mor... Nes i ddisgrifio nhw fel safonol. Ti'n dychmygu prifysgol Bangor. O gen ti nofelwyr a Robryn bo man, o gen ti feir, o gen ti doctor hwn, professor llall. Ond nes i fwynhau de. A mae honna'n un o'r nofelau na i sôn amdani yn y munud. Tra ti'n sôn am professors a doctoriaid a bethau. Wel ie. Wyt ti'n meddwl y dylen ni Llongyfarch aelod o golli'r plot am gael ei doethuriaeth? Anrhydedd? Sisio ni gyd roi clap i Doctor Manon. Wedi. Wel, os o'n i licio i chi gyfeirio ato fi fel, just doctor neith, yn iawn, o hyn ymlaen. Doctor. Y doctor. Fatha Doctor Who. Ie. Rwy'n un lefel o cool. Ond ych chi yn gwybod bod hyn yn golygu bod mae Sian hefyd yn doctor, dydy? Felly, ydyn ni wedi A Dafydd Llywelyn? Dwi'n methu coelio hynna. Na, nes i oro danos City, wel, dim bod o'n brawf ar LinkedIn, ond... Dwi'n rhaid bod o'n palu clwyd yna, de. O, da chi'ch da'n mynd on am beth lot llai na dwi'n mynd i wneud, de? Ie, so, hold on. Dwi'n watch am Sian a fi. Manon, am be ges ti? Am dy wasanaeth i be, dwi ddim yn gwybod. So ti'n Podlediadau Cymraeg. Ie. Sut dwi'n? O, llenyddiaeth Cymraeg yna. Cool, de. Oedd o'n hyfryd iawn, ac o'n i'n eitha emosiynol ar y dydd, achos dwi ddim wedi bod i brifysgol, felly mae'n fyd dwi'n nabod o gwbl, oedd o bach yn scary, ond oedd o'n hyfryd iawn. Ond ie, gret, diolch i fy nhw'n de. O'n na lun hyfryd o dy frawd a dy dad efo chdi. Mae rai fi ddweud, ac oeddech chi yn gwenu fel tas o ti'n falch o dyna. Oedd dad reit emosiynol sydd yn, eitha anarferol. Oedd o'n braf.
A dwi heb fod i'r darn yna o Brifysgol Bangor o blaen. Wow, mae'n anhygoel ni. Yr adeiladau yna. Fatha Hogwarts. Yr hen damad yn dim yn neis, dydy. Ie, yndi, mae'n braf ofnadwy. Per cant un. Ie, oedd o'n neis, bod yn really neis. Ffri i gyd, hefyd. Yn gysyn gorau talu am dim yn o. Wel, chdi a Noel Thomas, ie? Oedd yna lot dros yr wsnos, oedd yna lot o wahanol rai gan gynnwys Noel Thomas. Ond oedd ar ddwrnod gwahanol i fi, lle nes i ddim cyfarfod yn anffodus. Ond, waw, de. Oedd i araith o hwnna'n hygol nes i weld ar y we. Felly, pan wyt ti'n mynd i fynd ar amor rwan, a ti'n llenwi ffurflenni, yn lle rhoi myddys neu be bynnag wyt ti, ti'n mynd i roi doctor? Wel, dych chi'n be, o'n i'n meddwl am hyn, achos o'n i'n meddwl, achos mae gradd anrhydedd, dwi'n mynd i rili neud dim gwaith, no, dwi'n just i'n neud sgwennu. Do. Dwi'n mwynhau sgwennu. Dwi'n meddwl, dwi fod i ddefnyddio'r doctor yma. Ond, dwi'n licio'r ffaith bod merchaid unai miss neu missus a bod o'n deud be, eich statws priodasol chi. Os ydych chi eisiau bod yn mys, ydych chi'n gorfod newid i fod yn mys. Yn automatic, ydych chi'n miss. So neb di gofyn os di morfydd y babi yn miss neu mys. Dwi'n meddwl hwnna'n anheg, dydy. Dwi'n meddwl na i ddefnyddio'r doctor, achos dio ddim yn gender specific, a dio ddim yn deud dim byd am y mywyd personol i sydd ddim yn cael i ddeud i ddynion. Ie, mae rhaid i ddeud, dwi wedi cael plesar yn deud, ysdi bobl yn gofyn, a dwi'n deud, doctor actually if we are using titles. Dwi'n mynd i ddwy'n hwnna, Sian. Ga i fynd nôl ar Dafydd, cos dwi jyst methu dall. Pan bod ti doctor? Dwi wedi darllen doethuriaeth Dafydd, a mae'n dda, mae'n darllen adwy. Am be mae o? Gyd i esbonio wan, Dafydd. Am lyfrau. Podlediad am lyfrau di hwn. Na. Reit, Aled. Aled, ti'n iawn? Ti'n tacu yna? Mae eisiau doctor, mae eisiau doctor. Mae yna 3 yn y tŷ. Aled, ti'n di bod yn rhy dda, o'n i'n clywed? Na, dwi gyda Covid wrth i ni recordio hynno. Ond, na, fi'n iawn. Iawn. Can yn mynd. Ti'n teimlo'n oce? Yndw, na, fi'n o reit. Yeah. Just wedi cael ei cloi mewn stafell. Chobl bach. Ie, ti jyst i ffrif bod y wraig. Wel, Dydy bei o Covid am hynny, dy hynna ddim yn neis. Be ti wedi bod yn neud ar wahân i cael dy gloi mewn stafell? Ie, na, o'n i jyst yn meddwl nawr. Fi wedi bod yn brysur, o ran gwaith, ond o ran bod personol, fi wedi gwneud stwffau cyffroes. So, ers tro diwetha, nes i fynd ar, chi'n bod y wefelu, y llong, y wefelu, y paddle steam yna. So, nes i fynd ar hwnna, nes i fynd dan y 2 bont hafren. Oedd e just fel, waw, hwnna'n cool. A wedyn ges i penwythnos yn Aberteifi, cerdded, a just crwydro, oedd hwnna'n neis. A wedyn nes i Llundain yn penwythnos, i wylio Green Day, a oedd e'n canol Pride hefyd. So gath fy mab eitha goriad llyged wrth i fi just cerdded trwy canol Soho a gyd o'r llefydd yma. A just, oedd e just fel, mam bach. A ni fel, wel, chi'n modd, hwn yn dda i ti cael gweld hwnna, achos ti'n cael ei godi yn y fro. Ddim mewn dinas, a pyn nesaf fi wedi taflu ti mewn i canol yr holl drag queens. Oedd e'n briliant, oedd e'n lot o hwyl. A wedyn, mae fy mywyd ers pythefnos wedi treulio gwmpas Tour de France, dwi'n meddwl. Ydyn nhw'n dweud bod Geraint Thomas efo rhyw dwtch o Covid hefyd? Oedd e'n hollol random bod rai pobl yn tynnu allan gyda Covid, a wedyn oedd e jyst i troi lan ar y dechrau a jyst mynd, mae dy fi Covid. It's just fel, well, hold on. Bach yn rhyfedd, ond, Sut mae o'n gwneud? Ti'n modd, mae yna i helpu bobl. Dwi ddim yna i ennill unrhyw beth. Mae yna i helpu a wneud yn siŵr bod y person sy'n arwain y tîm yn saff ac yn wneud yn dda. Fe fatha ni ar y podlediad yma efo gwanas. Ie, union. A fe chi'n gwylio'r Euros o gwbl? Na i chi... Na? Sym o'r sgwrs mae'n mynd yn dda, dwi. Gret. Sian,
Be wyt ti wedi bod yn neud? Ti'n Llundain bell? Mae'n rhyw westi doji. Diolch yn dodi, mae o'n hollol iawn. Dwi'n Llundain, ac o'n i'n Llundain wsos neu ddwy yn ôl hefyd. A gwaith ddim mynd rownd Soho'n mwynhau'n hyn. Be, gweithio'r Soho? Na, ddim bellach. O, reit. Ia, eis di, doedden nhw ddim noson i lansio dy nofel Saesneg di? Oedd, honna, welas i dyn nyth yna. Do, oedd hi'n deud bod ti'n bod... Na, Allan ei bren, dwi'n siŵr ac yn ei bechod drostyn, ac os oedd nhw'r ddwy enga o lot yna. Hi oedd yr unig un efo'i danodd ei hun yna, mae'n debyg. Stein o wir. Oedd hi'n dda? Oedd hi'n iawn, do. Oedd hi'n gynulleidfa gall ddeallus. Oedd yn gofyn cwestiynau, mae hynny'n neis, dydy. A mae Ifar ap Glyn oedd yn holi ni, a mae Ifar yn gallu just trin cynulleidfa, dydy. Felly pam ti wedi mynd nôl lawr? Dwi'n nôl ma rwan, dwi'n neud rhyw gyfres o weithiau creadigol o'r enw Her Misionawr efo rhywbeth o'r enw 64 Million Artists. Ond maen nhw'n cael pawb sydd yn gwneud y peth ar draws Prydain at ei gilydd fory i sôn am y syniad cyn i ni ddechrau. Gyffroes. Ie, yndi. Yndi, dwi'n edrych ymlaen. Do'n ni'n cwarfod mewn rhyw ardd gymunedol o'r enw Roots and Shoots, gardd gymunedol yng nghanol Llundain, lle mae gennyn nhw stafelloedd yn ei adeiladau. Felly dwi'n edrych ymlaen, cos dwi hefyd wedi cael cytundeb i fod yn fardd preswyl mewn gardd gymunedol yn Blaenau. Mae hynna'n Mae hynna'n neis, yndi. Mae Roots and Shoots yn golygu rhywbeth hollol wahanol yn Blaenau, sy'n ni'n awr. Da? Mae gardd maes y plas ydy'n niwad iawn. Dew, gret. So, dyna dwi wedi bod yn neud, fwyaf. A be ydych chi wedi bod yn ddarllen? Be ydych chi... Gwanas? Ti'n di gofyn i Manon. Be mae Manon di bod yn neud chwaith? O, be ti wedi bod yn neud hefyd, Dafydd? O, do, mae Manon wedi bod yn brysur yn cael ei doethuriaeth. Gwyd mae hynna'n ddigon ni. O, be arall ti wedi bod yn neud am Manon? Tyd doctor? Nes i diwtor ar gwrs Tŷ Newydd am benwthnos, ac oedd o yn hyfryd. O'n i'n cael tiwtorau efo Megan Hunter. A fel arfer, mae yna rhyw hyd yn Tŷ Newydd, does. Just wrth fy modd efo'r lle yna. A mae just cyfarfod criw o sgwennwyr. A cael gweithio fy nhw. A treulio am... A ti'n dwi'n meddwl bod pawb yn dysgu gyn ei gilydd, fri. A hefyd, shout-out i Tŷ Newydd, de. Achos, pan nath yn ofyn i fi neud o, nes i ddweud, wel, dwi dal yn bwydo'r fechan, felly fydd o'n anodd i fi ddod a aros yna. O na, tyd yr fechan a dy bartner. Felly nath nhw'n neud o mor hawdd i fi efo plentyn bach, a dwi wir yn gwerthfawrogi yna. Felly diolch yn fawr Tŷ Newydd. Ie. Ydyn nhw dal yn disgwyl i'r presylwyr gwneud i bwyd i hunain? Neu os Na, mae yna chef anhygoel o'r enw Tony sy'n neud yr hwmws gorau dwi rioed i blasu. Mae o'n amazing. Mae siarad Cymraeg o facen sgaws. Ynddi. Ydy hynny wir am y cyrsiawsos hefyd? Dwi'n meddwl. Cos mae'n afanteisio ni, ysdi help bobl at ei gilydd y gegin, de? O ran dynamic cwrs, de? O ti'n gorau wneud y frecwast y hyn, dwyt? Oes, mae'r clirio, falle ti'n cael dy roed mewn grŵp i wneud y clirio, falle. Golchi llestri. Ond swn i'n cytuno fo Sian, mi oedd, ti'n mo? Pan oedd ti ddim yn abod neb arall ar y cwrs, oedd o'n ffordd dda, dweud? Oedd. Yn gorfodi bobl i siarad os o gen ti rywun swil neu rywun. Ond rwan, maen nhw jyst yn gallu troi at y person sy'n eistedd drws nesaf at nhw a dweud, ti di blasu mor amazing dy'r hwmws yma. A dyna sy'n... A mae hynny'n gweithio. Ia, oce. Oce. A be oedd thema'r cwrs? Be oedd y teitl? Ie, sgwennu bobl ifanc. Da. Ie. O, gret.
Be ti wedi bod yn neud, ta Dafydd? Deitha ni am dy ddoethurgaeth. Nid ydych gorau fi. Be di So well ti ddeud na bod fi'n trio esbonio beth dwi'n gofio sti. Sgynnu lot o amser. Be dwi'n bod yn neud? Eisiau i weld y Foo Fighters? Do. Yn stadiwm, yng Nghaerdydd yma. Oedd yn dda iawn. Nes i'n clywed yn byd am ddeuddydd ar ôl hynny. Ond oedd nhw'n dda iawn. Ac eisiau, wrth ystafell, eisiau i weld Sarah Craycroft yn perfformio drama am Kate Roberts. Sef Kate. Theatr mewn cymeriad. Oedd o'n agor yn neu allan ofer yng Nghaerdydd yma nos Iau diwetha. Da iawn. Da iawn iawn. Mae'n mynd ar daith. Dwi'n credu bod ti yn teithio tan diwedd y mis yma a wedyn mae'r daith yn ail gychwyn yn mis Medi. Gwych. Wedyn, os gewch chi gyfle. Ie. Ddylech chi gyfarfod Kate Roberts o gwbl? Na. Gys ti'n llythyr gen i, Gwaneth? O, rwy'n efo'r un enw. Dyna sy'n 80au a efo llaw ysgrifian yn union fatha Kate Roberts. Ond ddim yr un yna fi. Ia, a di sgwennu etai'n dweud swn i'n difaru sgwennu llyfrau mor rwd. Waw, mae siŵr bod hi wedi sgwennu at llwyth o awduron wedi ffricio nhw allan. Siŵr bod hi wedi wneud i llawysgrifen union fel Kate Roberts. Felly nid Kate Roberts oedd hi, jyst rhyw Kate Roberts. O'n i am hir yn meddwl na rwy'n oedd yn tynnu'n hoes i, ond na nath boes y llyfrgell leithau, na mae hi yn bod, cos oedd hi chyfeiriad i'r llythyr. Mae hi'n bod go iawn, a mae'n cael llyfrau caeth i'w tŷ, a mae'n licio deud i deud. Oedd hi'n fan o gymeriad. Wow. Ydy dal efo ni? Swn i'n meddwl y byn un. Ti di bympio off? Hi'n gwrach bod i dal i fyny o'n mynd ôl. Ac yn gwrando. Sori, ysdych chi dal yn fyw. Yna, pobl i gys ti. Sgwennwch y llythyr nesau, Dafydd. Nes di man fo'n copio'r llythyr i ni? Ar Do, ar WhatsApp? WhatsApp yn do. Do. Ie, ond mae'n hen lythyr, ges i hwnna ar ôl sgwennu amdani. Ac o hynna'n 97. Ond nes di'n gwrando ni chwaith na? Yn amlwg? Na, eisiau waith do. Do. Sydd yn dod â ni at y llyfrau da chi wedi bod yn darllen? Aled. Llyfrau ti bod yn darllen? Nes i rhywbeth random i fi. Nes i fynd nôl a darllen How to Read a Tree eto. Nes i gorffen canmol y podlediad yma, wedi mynd nôl i darllen Ydy fel. Ond fi dim ond mynd i sôn am un llyfr. Mis yma. Un llyfr? Un llyfr. Podlediad am lyfrau ac un llyfr ti wedi darllen? Ond mae werth, fi'n credu, mae werth e. So chi wedi darllen Madws gan Sioned Gwyn Roberts. Mae'n dio geinau fan hyn. O, mae'n bach. Mae y llyfr fwyaf brydferth dwi wedi weld. So, mae'r tudalennau gyda fel lliwiau reit lawr yr ochrau ar y ben. Mae yna lluniau bach reit trwy'r llyfr. Mae'r papur mor neis. O'n i ddim eisiau darllen e. O'n i ddim eisiau agor e. Oedd e just yn twmlo mor neis yn fy nwylo i. A wedyn o'n i'n meddwl, mae yna bwysau nawr bod hwn yn mynd i fod yn dda. Ach, oedd e'n edrych mor dda, ond nes i rili mwynhau llyfr yma. A o'n i just moyn gofyn chi rili fel awduron, achos chi'n meddwl be, fi'n cofio oedd llyfr Ellen Wyn Jones gan Gwasg y Bwthyn yn un brydferth gyda rhyw dail o rei trwyddo fe. Fe bwrw dail o fe? Bwrw dail. A hwnna'n hyfryd, a mae hwn yn Gwasg y Bwthyn eto. Ond chi'n meddwl, mae rhaid bod y gost i greu hwn gymaint fwy na llyfr, chi'n meddwl, ansawdd crap chi'n cael yn works. Chi'n meddwl? Mae just ffordd mynd, mae just yn... So,
yr awdur sy'n gofyn i'r wasg, yndwch, fi eisiau gwneud rhywbeth arbennig gyda llyfr fi, neu'r wasg sy'n mynd, be, mae hwn yn mae hwn yn gweddus ar gyfer cael rhywbeth fwy na just papur arferol a teimlo fel llyfr arferol. Pwy sy'n gwneud y penderfyniad yna? Ych chi byth wedi gweud, be, fi'n gwneud llyfr un, a fi eisiau fod o ansawdd really da. Pwy sy'n gofyn hwnna? Efe Sioned wedi sy'n gofyn hwnna, neu'r wasg sy'n just mynd, be, So i di gallu gofyn, mae'n siŵr dysa. Ond y was a di wneud y penderfyniad yn pen draw, cos i pres nhw dio, de. Ie. A mae rai bod nhw'n gwneud lot llai o elw, a os yr un pris y llyfr arferol dyw e ddim fel bod chi'n talu dwywaith fwy am y llyfr yma. Ond mae'r diwyg yn anhygoel yno. Yndi. Ond mae hwnna hefyd yn codi cwestiwn oherwydd bod o mor arbennig. Fysa ti fwy tebygol o'i brynu oherwydd hynny, neu beidio? Mi nes i brynu fo am bod o mor hardd. Nath i just cyrraedd yn bocs i fi, o'n i ddim yn disgwyl bod i'n mynd i edrych fel hwn, ond os bydde fi wedi gweld hwn mewn siop, fi'n credu bydde fi wedi pigo flan i ddechrau gyda a edrych ar y cefn i weld faint oedd e'n mynd i gostio. A mi'n twmlo fel llyfr sy'n costi dwywaith ar £9.95. Ydy'r diwyg yn perthyn i'r stori yma'n rhyw ffordd? Mae'r stori am ferch sydd wedi mynd i fel anwn, a wedyn mae hi'n gwella pobl trwy defnyddio planhigion a bethau. So maen nhw'n dangos y planhigion mae hi'n defnyddio. Mae wir yn briliant. Mae jyst yn tymlo, mae jyst o ansawdd. A mae'r stori'n gret. Mae ddim fel, mae'r llyfr yn edrych yn ffantastig, a jyst dim byd, ti'n rhwng y cloriau. I fi nes i rili mwynhau y llyfr yma, so dyna pam fi'n trafod un llyfr as mae gymaint i ddweud amdano fe. Gai ofyn faint oedd o? £9.95. Hynna'n fargen, dydy am lyfr ti eisiau cadw, ti'n gwybod? Wbath ti eisiau ar dy silff. Fframio fo. Brynnes i yn fela am Emirion, ac fes i jyst yn gofleidio fo a roed o bach iddo fo, a jyst sbio arno fo, glofoirio, a dwi'n wedi cael cyfle i ddarllen o to. So dwi'n mor falch bod ti wedi ddarllen o. Pwy sydd wedi argraffu i feddwl, dwi'n gwybod, cos dwi'n wedi gweld un efo'r lliwn ar y tudalenna. Argraff. So, mae'n gweud dylunio'r clawr, dylunio mewnol ar clawr gan Almon. A dwi ddim yn siŵr pwy Almon. Ai Peredur di Almon? Dwi'n siŵr. A pwy sydd wedi gwneud y lluniau? Mae'n jyst yn gweud dylunio mewnol ar clawr. Felly, gosh. So, bydde fi'n gweud hawr un person sy'n gwneud y gyd, ac mae'n jyst yn twmlo fel... A gomer sydd wedi argraffu, cos dwi'n gwybod bod bwthyn yn gyrru pethau cos gen nhw mae'r graffu wan, agos. Oce. Lle sy'n dweud hynny? Diolch yn dweud ar y blaen. Mae'n jyst yn dweud cyhoeddwyd gan. Gwasg y bwthyn. Diolch yn dweud argraffwyd? Na. Wedi gwela i. Nw. Felly mae'r diwyg a'r cynnwys yn gwneud y llyfr yna yn werth i'w brynu, Aled? Bendant. Hyd yn oed, just ewch, mae'n werth mynd mewn i siop lyfrau lleol chi, just i weld y llyfr yma. Just i bigo fel lan a gweld, bod e'n bosib wneud rhywbeth fel hyn. A falle dyle pobl wneud fwy ohonyn nhw. Mae'n jyst twmo fel rhywbeth hollol wahanol i'r arfer. Mae'n gret. Nes ti ddim yn gwneud hynna na ddo. Nes ti brynu o. Ar y we. Do, a o'n i'n tymlo'n eog iawn wneud hwnna, achos fi heb wneud hwnna ers amser hyn. Ond ni mor brysur, a dim amser dy fi mynd i siop lyfrau Cymraeg. Na, mae hwnna yn bwynt difyr hefyd o'r dri, achos bod y mor hawdd, a mae o mor nid beirniadaeth ydi achos wneud o'n ni
fi'n byw yn pen y bont, a sdim byd o gwmpas fi ar gyfer prynu llyfrau Cymraeg. Ie. Sdim byd. Ond mae gwales. Os da ni am mynd i fod yn Oes, ie, horrible. allai fynd at gwales, ond mae'n anodd iawn i fi fynd at siop a brynu rhywbeth. So, os i fi'n mynd i Gaerdydd, na i fynd i siop i brynu. Os fi'n mynd i Abertawe, na i fynd i siop i brynu. Os yw'r lan canol Gaerdydd wan i brynu llyfrau Cymraeg neu... Oes, mae gen ti caban, does? Pont Canau. Dim yn y ganol, ddim. Na, dim yn y canol, na. Gret, dim yn dweud. O, be... Ond biti bod ni'n tywed o'r hen lyfrgell yn arfer neis. Oedd, na, mae hwnna di mynd ri. A mae gen ti siop 100,000, mae hwnna di agor yn newydd. Mae hwnna'n wych. Yndi. Ond na, does yn byd yn ganol. Does yn byd yn ganol y ddinas y byn hyn. O'n i'n Mangor, os ys dweud gweld bod na'n unlle brynu llyfrau Mangor o'n chi. Titha na beth. Ie. Be fi'n ôl at y clawr, da? Be dwi'n deimlo wan, da? Oes na berig pawb eisiau clawr fel hyn? A pawb eisiau diwyg fel hyn? Ie, fe allai ti ddim wneud hwnna, gallai ti, ti'n modd, ond mae'n wneud gwahaniaeth am sut ti'n cael rhywbeth fel hyn. Ond sut i ti'n dewis pa awduron neu pa lyfrau sy'n haeddu cael hwn. Dach chi'n be, mae'n wneud gwahaniaeth fatha'r ffordd arall ydy, achos mae'n rai llyfrau, dach chi'n pigo nhw fyny a maen nhw'n edrych yn ddifyr, ond dach chi'n gwybod bod y meingefn yn mynd i dorri a bod y tudalennau yn mynd i ddechrau dod allan. A mae'n wir yn ei gwahaniaeth. Dwi ddim yn prynu'r llyfrau yna, hyd yn oed os dyn nhw'n swnio'n ddifyr, achos dwi'n gwybod neitha jyst mynd ar y nerfs i bod o ddim di roed at ei gilydd yn safonol. Mae llyfrau Cymraeg yn gyffredinol, mae ansawdd llyfrau Cymraeg reit da, ydyn? Maen nhw wedi gwella es dipyn. Oedd na rein malu. A maen nhw wedi stopio malu wan, dwi'n meddwl. Ie. Mae rai i ddweud yn ystod y blynyddoedd diwetha, sgynna i'n cof o ddarllen llyfr yn meddwl, sy'n mae hwn yn Simson. Mae'r ansawdd wedi gwella dri. Yndi. Gwyd, diolch ti Aled. Ie. Gwanas, be ti wedi bod yn all? Wel, digwydd bod. O ia, gyda llaw, cyn i ni ger ymlaen, ydyn ni'n mynd i sticio lle ydyn ni wedi cael ymateb do gan bobl ar ni ofyn, ydyn ni'n sticio at ddau lyfr yn unig. So un o'ch chi fanna efo copi o beth oedd rwy'n. Mae Sion Thomas Owen wedi deud rhywbeth, ynddi? Dydych chi o ddaled? Do, nes i weld Sion mewn digwyddiad ddosdiwetha, nath e jyst o lan a gweud, chi'n canmol llyfrau ac awgrymu nhw ar colli'r plot, a mae bob un fi wedi prynu, jyst wedi bod yn arbennig. So, oedd hwnna'n neis i glywed, a fi credu, oedd eisiau fwy lyfrau. A fi credu, mae cwbl o bobl wedi ymateb yn gweud pam nag ni'n cadfad un llyfr Saesneg a gymaint o lyfrau Cymraeg gan i eisiau trafod. Do, ddari Dr Peredur Glyn Webb Davies? Do. Dr arall. Ddari o ddeud penod ddifyr fel yr arfer, diolch. O ran adborth, fysa'n driennu cael llai o sylwadau ac adolygiadau gynnwch chi am y llyfrau Cymraeg da chi gyd wedi bod yn ei darllen. Ella cyfyngu i drafod un llyfr Saesneg yr un, ond unrhyw nifer o lyfrau Cymraeg, a cael lot llai o bethau'n gwanas. Wedi bod bod yn O, ti'n gwybod pwy ydi hwnna? Ydi Peredur Glyn, awdur y nofel dwi'n mynd i sôn amdani? Mae'n broffesiynol iawn, y link yna. Wel, sy'n ni wedi drefnu fo. Ti'n gweld, dwi'n mynd taflid y beth yma at ei gilydd. Good. A dwi'n dal y llyfr o flaen yn hyn fan hyn, a ydych chi gyd yn sylwi pa mor anferthol di. A chdi lyfr hardd arall? Mae'n di. Ys dim hwnna'n dewach na fi. Faint o dudalen? 122 dudalena, Dafydd. Chwarae teg. Mae'n ddwbl maint 5 gainc. Oedd hyd arferol doedd, ond oedd o wedi gorfod torri 10,000 allan o hon. Ouch. Ond oedd o'n cytuno, mae'n well ar herwydd. Mae'n edrych yn fawr ac yn dew a mai, ond ti'n hedfan drwyddi. Ac o'n i'n gorfod cyfadda yn y lansiad, mod i'n di gorffen ni.
Cos dwi wedi bod mor brysur yn un peth, ond hefyd, o'n i'n mwynhau hi gymaint, o'n i'n isio dod at y diwedd yr rhy sydyn. Wirioneddol, nes i roed y brecs mlaen. Dwi eisiau mwynhau'r diwedd ma, achos mae Hiwaron di deud ar y diwedd, ar gefn y llyfr. Mae'n cydio o'r dudalen gyntaf tan y diweddglo mwyaf epig a welodd lle yn Cymru erioed. Yes. Dipyn o ddeud. Mae'n mynd i ddeud. Felly, o'n i'n meddwl, oce ta. Dwi eisiau bod yn y lle iawn, yn yr amser iawn, i wirioneddol mwynhau'r diweddglo yma. Dwi'n misio i. Brysio hi. Wedyn, yn y lansio ddiddorol, achos o'n o beth o'n i'n gofyn ddo, o'n i'n gwybod. Ac yn rhoi rhyw wen i fi. Cos o'n rhyw gemeriad, dwi'n cael gweld, oce, na dweud Kate Roberts. Dwi'n cael gweld Kate Roberts eto, dw. A, jyst yn cael deithau. A dwi'n mynd i deithau chi chwaith, ond cefais fy mhlesio, mae'r diwedd yn epig. Mae iechyd mae'n fwy clyfar. Mae yna gymaint o heina yn y nofel yma. Mae di chwalu mhen i braidd. Sori, dwi'n yn siŵr. Rai, ydy hon yn well a Awst yn Anoia? O, waw. O, Wir. Argol. Na. Mae Awst yn Anoia dal yr rhif un. A Gabriela yn dyn wrth i sotla. Ond be dwi eisiau gwneud dwi'n, ar ôl darllen hwn, dwi eisiau darllen pumed gainc eto. Achos dim yn ddilyniant. Sy'n rhaid i ti darllen un yn mwyn dall y llall. Maen nhw'n sefyll ar eu traed eu hunan. Cos fel nes i gyfadda, o'n i di anghofio beth yn digwydd yn pumed gainc beth bynnag. Ond, mae'n anodd disgrifio. Mae'r genre yn arswyd cosmig. Dych chi wedi clywed am hynny, do? No. Okay. Wel, mae'n arswyd yn bendant. A nid i licio hyn, Manon. Mae'n chwarae dipyn o Dungeons and Dragons ys yw 8-9 mlynedd fi. Dwi'n bos da chi di chwarae hyn i rioed? Na do. Do. Wel, mae o'n meddwl bod hynny wedi dysgu fo sut i ddeud stori well. Alla gredu hynny. Achos ti'n meddwl bod ti'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, ond sydyn ma'n troi'r yna, a mae'n rhywbeth, a mae'n iechyd mae'n gwybod sut i ddeud stori. Mae yna dwtch o ffantasi, mae yna hanes, mae yna chwedla, gwahanol fath o Gymru. Mae gen ti gymeriad aneuaidd, am nadwedd i fyr nhw. Mae gen ti ddynas yn dod o'r aifft yn wreiddiol, a di dysgu Cymraeg. A mae gen o'r sylwadau difyr ynglyn â cael dy dderbyn gan y Cymru Cymraeg. Mae pob peth yn ni. A sa'n gwneud chwip o ffilm neu gyfres fatha Game of Thrones, de. Ond sgynna ni'n y pres nag oes. Ond wir, allai'n canmol digon yn ni. Dwi wedi canmol digon yn ni, do. Dych chi wedi dweud bod wedi mwynhau, do? Mae'n mynd i dweud, swn i'n dweud bod chdi wedi mwynhau. Ond oedd na rhywbeth oeddech chi eisiau dweud ynglyn â yn ystod yr lansiad, fes dyn ni holio? Ond ar ei sôn am yr diweddglo felly? Do. Mae hyn yn ddiddorol. Oedd o di sgwennu'r diweddglo cyn y canol. Hynny yw, fydd o'n cael traffaith efo'r dechrau am dipyn, ond unwaith oedd o'n hapus efo'r 5, 6, 7 pennod gynta. Oedd o'n mynd, iawn, dwi'n oce fe hwnna, a rwan dwi'n mynd i sgwennu'r diweddglo. Dipyn o'r diwedd fi, cyn mynd nôl i gario ymlaen. Mae hwnna'n chwalu mhen ni, ond oedd Sonia Edwards na. Mae hi wedi gwneud hynna fyd ac oedd hi'n dysgu fel lefel A, felly, bos mae bai hi dio. Ond am syniad da, achos dwi'n drio hynna. Dechrau nofel, a wedyn neidio i'r diwedd, a wedyn... Wedyn llenwi'r canol. Canol. Dyma meddwl swn i gallu. Mi'n ama fysa ni gyd fel la. Mae hwnna'n... Ie, mae rhaid ti fod yn gwybod yn union beth sy'n digwydd ar y diwedd, a by ffordd mae brains Peredur Glyn yn gweithio. Oedd o'n gorau cael y diwedd yn iawn, da. Ti ynghlwm efo'r diwedd wedyn, dweud? Ta wedi mynd â fo i rwla anisgwyl. Ond ella, os mae'n swnio fatha bod o'n sgwennu pethau sydd
efo plot eitha gymleth, allan bod chdi'n gorfod bod chydig bach fel yna. O, mae yna chwip o blot yn hon. A bosib fydd yna lyfr arall. Ond, ti'n gwybod, yr arswyd cosmic ma, Ia. faint o lyfrau Cymraeg sydd yn y genre yna, ydych chi'n dweud? Un sy'n ni'n dweud, 5 gainc. Achos dwi'n yn gyfarwydd iawn ar teitl neu'r term yna, arswyd cosmic. Nothoch chi ddarllen 5 gainc y Mabinogi? Na, dwi'n Do, do. Ce mae Aled yn nodio i ben. Nes di fwynhau'n do, Aled? Do, ie, mae'n fawr iawn. Do. Wel, mae hon yn well. Yn fy marn ni. Un ar gyfer fy masged siopa yn Steddfod. Benda. So, nes i'n apelu at bawb. Os oes gen ti o'n cael dy ddychryn a ti'n mynd i carswyd, wel, oce. Ond, mae gen ti 5 prif gymeriad a maen nhw gyd mewn lleisiau mor wahanol. A maen nhw fwy ar enw Dafydd, neu di licio Dafydd. Pam? Gyd i weld. Right. Oce. Mani, ti wedi gwerthu'r nofel i fi'n barod. Gret. Ti wedi darllen rhywbeth arall? O, do, sori. Reit, yn Saesneg, dwi wedi bod yn gwrando ar lyfr gwbl wahanol gan awdur o De Affrica, achos dwi'n mynd yno mis Tachwedd, a wedyn ni'n meddwl, dwi eisiau rhywbeth o De Affrica, ef i gael blas o De Affrica. Felly yn y llyfrgell, nes i ffeindio llyfr sain gan Sally Andrews. Recipes for Love and Murder. O, Manon, mae yna resetia yna fo. Mae yna lot o fwyd yna fo. Mae'n rhan o gyfres ddirgelwch feel good am Dyma Maria. Ydy hwnna'n ac yn De Affrica? Dwi'n trio neud un. Mae'n gymeriad reid i niwed. Paid yn enw pam ti yna, Bethan. Okay. Na, paid yn ei hynna. Okay. Dwi wedi bod yn gwrando yna fo'n do. Wedyn, mae'n gymeriad reid i niwed sy'n wych am goginio a bita a trio ffeindio allan pwy sydd wedi lladd bobl. Wedyn mae'n hiwmor ysgafn, mae gen ti gariad at y cymeriadau ac at y... Dwi'n gorfod y hyn, y cyrw. Y cyrw ydy'r rhan o De Affrica. Dim hwnna'n Australia. Na, ci De Affrica. Da chi'n greu o'n. Beth bynnag, dwi yn mwynhau'n ofnadwy a dwi wedi archebu'r nesa'n barod a enw'r nesa ydy The Satanic Mechanic. Felly na chi, Sally Andrews, da iawn, wedi sgwennu'n gynnil neis fe. Ond fatha Agatha Christie meets Marlon Samuel. Waw, yn bril. A na fo, dyna beth yn wacky. Oce, gret, diolch. Iawn. Sian. Be dwi wedi gwneud? Dwi wedi cael double bill o dementia, de. Cos nes i ddarllen bocsys dalwm Mairwyn Hughes a fwynhau o. Tynnu'r ffaith bod ti'n 90 beth bynnag ydy hi ac yn dal i sgwennu nofela. O'n i'n meddwl bod y diwedd yn glefar, cos mae yna gymeriad, mae yna lot o sôn wedi bod am y cymeriad yna, ond mond yn cael ei enwi i waith, dwi'n meddwl, wrach ddwy, ond lot o sôn fatha perthynas i so-and-so, trwy fath. Heblaw, reit yn y diwedd, mae'r cymeriad yma'n ail ymddanos efo just i henw, heb yr tag perthynas, beth a peth. Ac wyt ti'n meddwl, o ia, dwi fod i wybod pwy di hwn, a dwi'n cofio'n iawn. So ti am funud yn, fatha sa ti'n colli dy god e. Cos o'n i sgrolio nôl i ffindio'r enw, o ia, mai pwy dwi feddwl ydy hi. So o'n i'n meddwl bod hynna'n glefar, bod o'n howlu fi chydig bach ar y diwedd. Wrach bod o'n reit hawdd yn howlu, dwi'n yn gwybod. A'r dimensia arall ydy gemau Marad Lewis ddoth allan yn 2020. Dwi wedi dweud o blaen, dwi wedi colli llyfrau 2020. A dwi'n meddwl bod Marad wedi rhoi rhyw atgof Facebook i fyny. A nes i fynd, dwi heb ddarllen hwnna.
atgoffa hwnna fi chanmol i, oedd hwnna gyda llaw. O'n i gwybod bod chdi'n y potas o'r rwla. O'n i wrth modd efo gemau. Yndi, Gret, di. yndi. Nes i sbio rwan, cos o'n i'n siŵr oherwydd y cad y gemau. A nes i ffindio cyfweliad hyfryd Betty George yn ei holi hi yn Babell Len yr Steddfod Amgen. Wedyn y gemau ydy, mae'n system o dracio datblygiad dementia mewn person. O un camu'r llall. Be arall dwi wedi darllen? O, Jack a'r Angel. Dach chi darllen o? Daf James. O, mae lyflu. O wirioneddol. Mae Jack eisiau actio Mair yn y ddrama Dolig. A dyna di oedd ei gwir. Ond mae'n bethau mae fam oedd i farw a mae ei daid os i gofalu amdano fo. A mae yna drag queens bendigedig yn y stori. Mae'n hollol ffantasiol. Mae yna galendar advent hyd. Nes i wir fwynhau. Wyt ti'n meddwl bod o'n mynd yn agos at bregethu, ond dydy o ddim. Mae ddigon o stori gario'r holl wersi. Os ti'n heb wneud lol yn nhw. Oedd y gret. Llyfr Saesneg, o llyfr ffeithiol am unwaith. Ultra-processed people. Why do we all eat stuff that isn't food and why can't we stop? Gyn Chris Van Tulleken. Da iawn. Aled yn nodio. Ti wedi darllen, Aled? Na, fi wedi clywed lot o bobl yn canmol e. Ia. O'n i wedi bod yn gwrando ambell i beth ar YouTube a wedyn welis i bod gynno fo lyfr. Mae o'n darllenadwy iawn. Mae o'n sbio ar fwyd ultra-processed. Sy'n wahanol i processed. A sut mae'n effeithio corff. Am bod ti wedi ganmol o'n nes i wrando ar bodlediad ohono fo'n trafod efo'r ddynas arall sy'n dall bwyd. Iechyd o'n ddifyr. Ia, mae o'n ddifyr tu hwnt. A mae o'n ddifyr hefyd. Os ti o'n i wedi gwrando am bell i bodlediad gyda fo, ond wyt ti'n cael gwybodaeth o wahanol pan ti'n darllen, dwyt? Mae'n ara deg wyt ti'n gweld mwy. Be di o ddim yn fatha sef o'n bwysleisio gymaint i'r podlediadau dwi wedi glwad ydy'r ochr wleidyddol sydd wedi boeni fo. Ysdi, be mae cwmnïau mawr yn neud. Sôn am Nestle efo ryw long anfarth mewn fyny ar Amazon yn gwerthu KitKats i drefi a phentrefi bach ar y glanna. A wedyn hynny'n stopio bobl fita a tyfu a ballu bwyd traddodiadol. A wedyn pawb yn hooked ar KitKats. Mae'r siopa lleol yn gorau stocio'r rybys ma wedyn. Cos mae bobl eisiau fo. Dyn nhw'n angen y cwch wan. Maen nhw wedi gadael y cwch. A mae'r difrod wedi wneud, de. Felly, na. Ydy hwnna'n lyfr newydd? Ydy am gynnau fa yma, lle yn dyn eitha. Rhyw flwyddyn yn ôl, falle. Difyr. Wyt ti di newid y ffordd o fita ta, Sian? Do hyd yn hyn. Ystydd, mae'n adega, ystydd fatha teithio heddiw o balli, a neu panad mewn gwesti, mae'n anodd iawn. Ond ydy mae o'n neu fi. Cos mae o'n pregethu, peidiwch y stopio wan, bitwch fatha da chi'n arfer wneud, pa bynnag sothach tra da chi'n darllen y llyfr yma. Mae'n ffordd o rei gorau smocio fyd yn modd ydy. Yna rhywun efo rhyw lyfr rhai gorau smocio, mae'n deud, dal ati smocio, tan wyt ti'n darllen y llyfr yma sy'n deitha ti be wyt ti yn neud. Ydy, mae'n eich di sylweddoli ar ryw lefel reit gorfforol. Ia, mae hwnna yn llawn o emulsifiers. Dwi'n gallu teimlo bod o ddim yn iawn, de. Dim beth. Ond chwarae teg, mae o hefyd y pregethu. Mae ysdi bod gyda lot o bobl ddim dewis, de. Oherwydd bod pethau mor rhad. Dydy o ddim yn pregethu o gwbl mae'r rhaid chi fita hyn. Mae jyst yn dweud dyma ydach chi fita a dyma ddyla llywodraethau wneud i'ch helpu chi. Sydd yn neges amserol o gofio costa byw. Ydy, mae'n ymwybodol iawn o hynny, de.
Da. Da, ia. Dynnu, sgyn ti rhywbeth arall? Na, mae hynna ddigon dydy. Doctor, be da ni wedi bod yn darllen? Encyclopedia of Medicine? Gobrin. Nes i ddarllen Berserker, sef hunangofiant yr actor, yr comediwr Adrian Edmondson. Ie. A dwi'n fan mawr o Adrian Edmondson a Bottom a The Young Ones, Ystalwm. A'r holl waith mae o wedi wneud, dweud gwir, yn enwedig efo Rick Mail. Ac o'n i wedi clywed o ar Desert Island Discs ar Radio 4. Oedd o'n emosiynol iawn, felly nes i prynu'r llyfr. Ac ia, mae'n dda, mae o'n dda, mae'n deud lot am ei blentyndod pan oedd ei rieni fo ddanfon o i ysgol breswyl a ballu ar be oedd canlyniadau emosiynol hynny. A mae'n sôn lot am Rick Mail a'i perthynas nhw ar ôl i Rick Mail gael damwain ar quad bike. A y cymlethdod pan mae rhywun eisiau cario ymlaen y berthynas i weithio fo'i gilydd a yr llall ddim eisiau gwneud. Mae o'n gallu bod yn eitha... mae'n anodd i ddarllen o weithiau, achos mae o'n dod drosodd fel boi mor anwyl. A nes i fwynhau o. Nes i fwynhau o fawr. Do. A wedyn nes i ddarllen rhywbeth. Fydd ddim yn syndod i chi, ond da chi'n gwybod am fy obsesiwn T.H.Parry-Williams? Ond beth dwi wedi wneud, achos bod fi yn mwynhau ysgrifau T.H.Parry-Williams gymaint, dwi heb ddarllen cofianna amdano fo. Achos dwi'n meddwl, reit, mae o wedi gadael y gwaith yma i ni ddarllenwyr. Ac alla bod fi ddim i fod i wybod y pethau dydi o heb adael i'r cyhoedd. Da chi'n gwybod beth sgynna i? Ond, nes i ddod ar draws llyfr yma ar enw Pris Cydwybod T.H.Parry-Williams a Cysgod y Rhyfel Mawr gen Bleddyn Owen Hughes. A nes i fel, na i gael go ar hwn, achos o'n i'n gwybod lot am ei gefndir o efo'r rhyfel. Ac, oedd o just yn wych. Oedd o just yn wych. Bleddyn Owen Hughes. Nes i wneud rhywbeth anarferol iawn. Dwi'n siŵr os dwi wedi wneud o blaen. Ond nes i ffindio i gyfeiriad e-bost o, a e-bost efo, dweud, dwi'n meddwl bod hwn yn wych. Dwi'n meddwl bod chi wedi gwneud job gret. Achos o'n i'n teimlo fatha bod y llyfr yn driw iawn ac yn onest iawn. Ond o'na rhyw garedigrwydd yna, rhyw hoffter, ac oedd o'n neud i fi deimlo fatha bod fi'n nabod y dyn yn well. A hefyd jyst y stori ehangach o wrthwynebwyr gydwybodol yn ystod y rhyfel a be oedd yn digwydd iddyn nhw a effeithio hynna. O'n i'n meddwl, ia, dio ddim jyst yn stori Sir Tom, mae'n stori i ni gyd. Lle, ia, nes i fwynhau hwnna'n fawr iawn wir. A dyna fo. Ydy o'n lyfr academaidd? Yndi, ond dwi ddim yn dda iawn am ddarllen y math yna o beth, a mae'r ffaith bod fi wedi cael drwyddo fo yn deud rhywbeth. Ti'n gwybod, ddim yn anodd i ddarllen. A mae o... Weithiau mewn cofianna academaidd, dwi'n teimlo mae'n rhoi lot o fanylion eitha pointless i fewn, just mwyn dangos bod nhw'n gwybod y peth yma, a dwi'n meddwl, dio ddim wastad yn gweithio, ond efo hwn, o'n i'n meddwl, na, mae'r cydbwysedd mor dda. Oedd o'n just... Oedd o di wneud o mor ofalus, di wneud o mor... Ia. Oedd o just... Do. Oedd o'n hapus bod fi'n hapus. Fe pwti. Peidiwch e-bostio fi eto, please. Na, oedd o ddim there. Just oherwydd bod chi'n doctor. Nath mam sgwennu... oedd hyn cyn gyda'r doctor, wedyn nes i ddim sy'n efo fatha doctor. Be chdi dweud am... Be ti dweud efo Sian? O, jyst dweud bod y mam di sgwennu at Mabinogi Hughes hefyd i ddeud bod ti di bwynhau bocs ystalwm. Ac o hi di cael atab hefyd. A ddoth merch Mabinogi Hughes ata i gwyl arall a deud, mam o licio bod ti di cael llythyr gan eich mam. A dyn nhw'n abod i gilydd, de? Yna neis. Oedd hynna neis. Cos mae di sgwennu, dwi'n i faint o lyfrau dydy.
A bod ti dal i licio cael llythyr gyda rhywun y deud, sy'n fy eich nofel chi. O, da ni gyd yn licio cael llythyr dydan yn canmol. Da, Ti'n siŵr. cael ei weithio, Dafydd? Mae Kate Roberts yn dieddol o sgwennu. Ti di ddarllen ta, Dafydd? Dwi di dau lyfr, dwi di ddarllen yn ystod mis diwetha. Yn dilyn be ddudis di yn y podlediad diwetha, Manon, Iola Ynyr, Camu. Ie. O'n i yn naturiol, ydych chi wedi bod yn ei ganmol o. Ac o'n i wedi gweld hefyd, oedd wedi cael ei hyrwyddo fel cofiant creadigol. Ac o'n i ddim cweit yn siŵr be oedd ystyr yna. Felly, eisiau fynd ati a ddallan yna, a mae'n eisiau fe. Mae wedi cael ei sgwennu'n dda iawn iawn, dyri. Mae yna un bennod i fi sydd bwrdd. Honna ydy'r bennod i fi sydd yn sefyll allan. A dwi'n meddwl bod ti wedi bod yn ddewr iawn iawn yn yr ffordd mae wedi delio fo. Mae wedi bod yn, dwi'n meddwl bod yna ddarna wedi bod yn onest iawn iawn, a mae'r sôn am berthynas efo'i mham a bob dim. Dwi'n meddwl bod o'n enwedig yn y Gymru gyfoes. Dwi'n meddwl bod sgwennu gyda'r fath onestrwydd yn cymryd lot fawr o wydnwch a dewder. A mae rhaid ddweud, nes i... Do, o hwnna'n cymryd lot fawr o guts i sgwennu rhywbeth yna, dwi'n meddwl. Mae werth i ddarllen. Ti ddarllen o gwas? Na, dwi eisiau gwneud, mae'r restr. Ie. Yndi, achos mae Iola yn amlwg wedi gweithio lot yn y theatr a wedi bod yn eithriadol. Oedd wedi gweithio hefo Carys Gwilym yn ddiweddar ar ffenast siop. Felly mae'n berson, dwi'n meddwl, mae'n amlwg yn berson gweledol ac yn berson geiriau ac yn gyfuniad da. Dwi'n meddwl bod T.H.Parry-Williams wedi dweud hefyd yn dyri. Fel y blurb ar y ffrynt yna, dwi'n meddwl bod hi'n ffordd hollol wahanol o adrodd stori. A dwi'n meddwl bod hynna'n bendant y wir. Dwi'n meddwl bod yn hefo cofiannau weithiau mae'n gallu mynd yn chydig yn gronolegol ac weithiau chydig yn un donog. Ond mae'r ffordd mae hi'n delio fo falle'n fwy thematig ac yn fwy yn ymwneud efo ei atgofion. Dwi'n meddwl bod o'n afeilgar iawn iawn. Wedyn nes i wynhau hwnna. Felly diolch ti Manon am awgrymu hwnna. Wedyn yr ail lyfr nes i yn digwydd bod o'n i yn siop 100,000 rhyw wsos yn ôl. Dyn welis i lyfr, ddech chi'n cofio ni'n sôn am straeon arswyd ac os oedden ni'n mwynhau straeon arswyd. Wedyn welis i lyfr gyn Irram, Irshad, dwi'n gobeithio bod fi wedi ynganu'r enw'n iawn. Sef llyfr dwyieithog It Comes to Us All, fe ddaw atom ni oll. Sef casgliad o straeon byrion sydd hefo naws iasoer yn perthyn iddyn nhw. A maen nhw yn ddwyieithog, felly mae'n gasgliad ar gyfer dysgwyr yn bennaf. Mae'r straeon yn Saesneg ac wedyn, ond y wahanol dydyn nhw ddim ochr yn ochr. Mae'n straeon Saesneg a wedyn straeon Cymraeg. A mae rhaid i ddweud, nes i wynhau, achos mae'r genre yna, dwi'n eitha mwynhau straeon arswyd. A mae'n amlwg yn ôl y cyflwyniad, mae'n falch iawn iawn o'r cysylltiad Cymreig a mae'n falch bod ti yn amlwg yn byw yng Nghaerdydd a Gymraeg a falle. Ond dwi'n meddwl bod os dwi'n iawn, dwi'n meddwl na hi sydd wedi cyhoeddi hwn ei hun, ie? Doedd na ddim gwasg yn gysylltiedig efo, dwi'n meddwl na hi sydd wedi cyhoeddi ei hun. Dwi'n meddwl bod o'n... nes i wir fynhau o. Oedd hi wedi dysgu Cymraeg a oedd hi, i feddwl bod ti wedi cyfrannu i nifer o gylchgrona fel Lingo 360 a felly mae jyst yn dangos i chdi fel mae yna, swn i'n deud, genhedlaeth o awduron yn dod drwodd bellach sydd yn dysgwyr Cymraeg ac sydd yn coeddi stwff yn y Gymraeg bellach a sydd yn stwff da iawn iawn. Be di enw i eto? It Comes to Us All, fe ddaw atom ni oll. Irram, Irshad? Ie. Mae'n i'n sgwennu ar gyfer cylchgrawn cip weithiau. Wedi gwneud straen ar gyfer nhw, straen i blant. Ie.
Mae ddi'n dda iawn wedi dysgu Cymraeg, byw yng Nghaerdydd. A ie, fi recordio podlediad cip gyda hi weithiau amser mae ddi'n ysgwennu stories a mae ddi'n person really nice. A fi'n credu mae brwdfrydedd hi yn y Gymraeg jyst yn dod trwyddo amser chi'n siarad iddi hi. Cyffroes, da. Dwi'n mynd i clywed am hwnna gyn Owen. Ond dwi'n meddwl bod beth sydd yn dda amdano fo ydy, mae'r ffordd mae di cyhoeddi'r llyfr. Tymod os wyt ti'n ddysgwr neu'n ddysgwraig, mae o'n ffordd dda fel allu di ddarllen am y byniag iaith wyt ti fwyaf cyfforddus yn efo, a wedi'n darllen yn y Gymraeg. A tymod, mae o'n... Do, nes i wynhau'r gyfrol fach yna, yn fawr iawn. Felly rhywbeth gwahanol, falle, i'r hyn fi'n darllen fel arfer. Ond, do, nes i wynhau'n arw. Chi? Un llyfr Cymraeg, un llyfr Saesneg. Gret. Felly, steddfod amdani mewn cwpl o wythnosau? Ie, so dylwn ni gweud, dydd Iau, yr 8fed o Awst, bod ni'n recordio colli'r plot yn y Babell Len am 3:00. So, os chi moyn ysgoi y Babell Len am 3:00 ar ddydd Iau yr 8fed. So dyna lle byddwn ni yn recordio. A da ni'n croesi bysedd y byddwn ni'n clywed yn gilydd tro yma. Ie, ond ydy Manon yn mynd i gael strop difa arall lenni. Glyn wedi gweld o'n doctor. Rwan bych chi'n doctor, ydy. Don't you know who I am? Dwi wedi gweud bod fi angen M&M's glas yn unig. Ti'n mynd i wisgo dy cap y gawn? Nath o'n gadael i fynd o adra, gwe? O na! Bechod, o'ch ti trech y dda. Gwisgo fo rownd y tŷ a ced allan mewn bara. Ond, na fi'n edrych mlaen at Steddfod yn Pontypridd. Fi'n credu mae'n mynd i fod yn... Mae'r maes yn lle braf iawn. Mae'n barc hyfryd yng nghanol Pontypridd a yn hytrach na Steddfod, ti'n meddwl fel, cae a sydd wedi cael ei gosod allan, mae fel, mae rhaid nhw roi'r adeiladau lle maen nhw ffitio yn y parc. Sy'n meddwl bod y parc yn dylanwadu'n fawr ar y Steddfod. A mae jyst, fi'n credu, fi wedi bod lan y cwbl o weithiau nawr, a mae jyst yn twmlo'n lle braf iawn. Fi'n edrych ymlaen. Edrych ymlaen? Exciting. Gawn ni weld yn gilydd. A gewch chi nofio? Gewch chi nofio? Gewch chi nofio yn y wythnos hefyd? Gwyn i feicio hwnna? Ie. Cos mae gen ti lwybra tarmac, does? Wel, dyna beth sy'n mor braf am y lle. Mae tarmac bob man. So, chi'n meddwl, mae ddim fel mynd i fod fel Steddfod os mae'n y glaw a chi'n meddwl bod yna mwd. Mae'n lle eitha sych achos mae tarmac bob man. Eisiau bod o'n haws i gadeirio alwyn a falle hefyd, felly fi. Ie, bendant, ie. A mae Pontypridd yn dref mor neis hefyd. Dwi'n mynd abod y dre, dwi'n really excited i fynd i ganol Pontypridd. Mae dibynnu beth eisiau, ond mae pob dim yn Ponty. Edrych ymlaen. Ac edrych ymlaen i'ch gweld chi. Hyd. Hyd yn oed Go iawn, Dafydd. Wyt ti'n mynd? Hyd yn oed i'ch chi, Bana. O bell, o bell. Ysdi goding o beithio ni fanna, Bennod. Mae di'n chwalu nhw'n dilchion. Reit, wel, A nwy bydda fo gwenas. Nw'n ni'n neud roots and shoots efo'n gilydd, Bana. Ta, Fernols. Wel chi. Ta. Tra, diwliad. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o newydd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.